Melina Anical. Laing dayta numadanon ti panaginana pamilya nga napanawan ti panunot ti maiyaw awan ngem numadanon ti sweldo naragsak at tadamay pawit ko. Masakbayan ti pamilya na urnos kenapnuan ragsa uray no pinadi penak sa balianasyon ang napanak kapulaeng kada kayo rigrigat ko ket itura ket maturpus kunton trabaho ket agudon ragsak tupi marinak kamakaden akon ti pamilya uray nurigat nagpasarak di daang mo nakaurnungak masakbayan